tsoom phooj ywg sawv daws yom. Ntawm no kuv yog Ywj Pheej. Hnub no kuv yuav los qhia txog kev txiav suab, lawv tias suab dab rau dab neeg na, rau cov YouTuber lawv toob kas ua dab neeg li ntawd na yom. Ok, xws li kuv muaj cov app li nej pom ntawm no, tiam sis kuv yuav nej nam rau nej mus download hauv YouTube na. Hnub no kuv qhia rau nej ces muaj ob lub app na. Ob lub app no pes tsawg lub kuj tsis paub li yom, tab sis tseem ceeb tshaj plaws ces lub ntawm no na, lub ES File ntawm no yom. Ces ok yom, yav tag los mas qee tus neeg los pom kuv kiag ntag na, twb kheev lawm hais tias pais download cov xiam nyob hauv YouTube na, xws li cov xiam aub nqov los, cov xiam tej ntawd na yom, cov xiam dab luag tej ntawd nws nyob rau hauv YouTube. Koj mus download ib zaj ib zaj los lawv tsuas yog muab luam ua ke ib daim ntev ntev xwb, koj los txog koj tseem xeem txiab, ua nyuaj kawg nkaus li. Yog li ntawd no, hnub no kuv thiaj neb nam rau nej mus hauv Play Store pais download lub app ntawd na, cov app dab ntawd na yom. Ok, ces ntawm no peb los mus kiag rau hauv Google Play na yom. Ok, tas li no los ces nej khoob has ntau hais tias, ok, twb muaj nyob no na, ntawm no tag lawm tiam sis mas qhov kuv yuav neb nam rau peb no nws yog ntawm, nws yog, nrhiav saib kuv tsis nco qab lub npe tom rawv os. Tej no yeej yog du lug na, tab sis cov no kuv download tau lawm ces neb nam rau nej los ces nej ho yuav laj saib thiab. Ok, tsis ua cas, peb sim los ntawm lub, kuv nyob no na, Halloween Sound, ok, Halloween Sound, nej mus nkag kiag mus rau hauv Google Play ces nej ntaus tias Halloween, Halloween, Halloween Sound สามมิติ, สวนแมวสามมิติ, ok. Nws yog mèo lawm. Halloween, Halloween, ok, Halloween Sound, Sound, ok, Sound. Ok, no kuv neb nam rau nej ces yog lub ntawm no nws kuj tsis zoo pes tsawg thiab na. Lub nej saib kiag daim pham no na yom, ok. Peb xav paub hais tias lub app no puas zoo, peb nkag mus saib YouTube, lawv yeej khos xas nas lawv lub app no na yom. Ok, ces peb yuav tau nkag los saib me me hauv no, thov zaj txiv me me pub thiab yom. Ces internet qeeb luaj ne. Xav pom txog ntawm lawv lub app zoo los tsis zoo, koj mam download na. Tau nkag los hauv no, kho kom nais thiab ceev siab. Siab ntev na yom. Ua ntej yus yuav tau, yus yuav download tau pom yus yuav ua dab tsi mas yus yuav tsum tau thov los seb nws puas zoo tso no na. Ok, lub mloog los mas kuj zoo lawm na. Happy Halloween, Halloween, Halloween. Yog kiag rau nkaus li paub mais ntag. Ok, ces tam sim no peb tiv mus rau qhov tiv taaj. Ok yom, tam sim no yuav tau lawm na. Kuj ntev kawg li thiab. Sib ntev na, 99%. Tam sim no tab tom yuav laib 100 ntawd. Ok, kam laas tiv taab yom. twg lawv sau hais tias ສຳເລັດເປີດ, ok, tiav lawm na. Zaum no peb yuav thim rov qab mus ntawm no, no na, lub app peb download los nyob no. Ok, nws muaj ntau lub heev tiam sis hnub no kuv nej nam rau nej yog lub no xwb. Lwm lub los yeej muaj ntau lub suab ib yam li thiab tab sis lwm lub ces nws yog suab hais lus lawm. Ok, zaum no peb download tau lawm yom, ces peb nkag mus mloog, nkag mus mloog seb nws muaj ntau lub suab npaum cas na yom. Ok, muaj ntau npaum li no na cov suab na. Nws muaj Costly Children, nws muaj ntau heev, xws li lub suab Black Cat, lub suab tias Creepy Laugh, cov suab dab nkaus xwb na cov ntawd na. Ok, peb sim mloog lub xub thawj no soj. Rov tuaj txog ntshai, mloog thiab ob. Haunted House Love, yog suab dab txaus ntshai xwb na. Cov no mas txias siab kawg nkaus li. Koj mus tso rau cov dab neeg mas nws yuav txias siab kawg nkaus li na cov no. Pom dab me mos luag. Ok, Black Cat. Dab luag. Ok, zaum no peb muaj qhov lawm na yom, tiam sis qhov tseem ceeb yog qhov hais tias peb yuav coj mus rau rau peb zaj dab neeg yog li cas no na yom. Ces nej yuav tsum tau soj qab saib ntawm no, peb tawm mus na zaum no na. Ib teg ntxiv, ib teg ntxiv thiab, ok. Tawm los li no yom, ces peb mus qhab tos no, qhab tos xam khas tshaj plaws kuv xyaum los ntawm ib tug tij laug na yom, ntawm ib tug tij laug Thaib na. Ok, ces peb mus rau hauv lub ES file, lub Thaib ES file no tau yom. Ok, tam sim no nkag los txog qhov no lawm. Lub no mas yeej paub hais tias muaj neeg kha siv coob leej ntau tus los lawm tiam sis lawv tsis paub vib thi no na yom. Tam sim no hauv Google Play tsis muaj na lub app ES file no na, nws ua npam tau tias haib heev lawm. Nws haib heev es lawv muab pim hauv Google Play Store lawm na. Tam sim no nrhiav hauv Google, hauv Google Chrome los pom hauv Google ntawd xwb thiaj muaj, koj ntaus APK lawm qab nws yog app APK lawm xwb na yom. Ok, tam sim no peb tiv rau ntawm qhov app no tau. Ces cov app du lug nyob no du lug na. Ces tam sim no lub peb yuav toob kas ua ces yog lub ntawm no na, tsis yog lub no, tsis yog lub no na. Ok, tiv ntawm no, ok. Tab sis peb yuav toob kas lub ntawm no mas peb yuav tsum tau tiv qhav ntev ntev. Ok, ces tiv hauv qhov xam loos, xam loos hauv no na. Yuav tau qhia no na, xam loos no, lawv muaj cov khij na, kuv tsis muaj ces kuv muab no neb nam qhia rau nej xwb na. Tiv rau qhov no, ok, tam sim no ces tawm nej pom ne, xam loos app description lawm ne. Tam sim no tawm Spooky Halloween, Halloween, Halloween tawm na. Lub app twg tawm qhov ntsuab ntsuab no ces nej muab xam loos cia na, xam loos ces nej pom nkag siab xam loos txhais tau tias yus twb ua tau ib lub xam loos muab nws nyaij tau ua ob lub na. Ok, zaum no ces qhab tos tom pais no ces nej tiv rau saum lub nyuam tsev me me aiv saum no na, lub nyuam tsev me aiv saum no. Tiv tub, ok, rov qab los ntawm tsev. Tiv ntawm qhov lub, ua lub daim iav no na. Tub, qhov nhav. Ces nej ntaus lub npe hauv tias, nej ntaus lub npe app nej nco zoo hauv, lub npe app nej muab xam loos cia hauv na, ces nej ntaus tias Halloween, Halloween sound. Ok, qhov nhav puas tawm, tawm kiag, ok. Lub ntawm no, lub ntawm no, Spooky no na yom. Nej ntaus kiag qhoob xwb nws yeej tawm lawm na. Ces tiv mus rau, tam sim no ces nej tsis txhob, ok, thov txim yom, nej tsis tiv mus rau nej tiv qhav na. Tiv qhav os, tam sim no mas nws yog lub xam loos os, lub no tsis yog lub theb os. Ces los tiv rau qhov phawm tawm hauv no, qhov phawm tawm hauv no. Tub, ok, ces nej nrhiav kab ntawv, nej nrhiav kab ntawv, tub, ok, kab no na, saib zoo, saib zoo zoo qhov kuv mais no na, nej as nej na. Ces kom tau hais tias yog tus lub xom ntau mus rau sab xis na yom, tam pais thij no na. Ok, tam sim no nej los txog qhab tos no ces nej tiv qhov tam pais thij no ces nws txhais tau tias muab nyeem cov xiam ib zaj rau ib zaj, cov duab ib daim rau ib daim na yom. Tam sim no nej txhob kov dab tsi los txog ntawm qhov no na, xeej thas pas cuj pas, lwm xeej thas Spooky Hollywood South no nej au qhov qub xwb, txhob kov dab tsi li. Ces tiv ntawm qhov tus loos. Ok, nws tab tom nyeem rau nej na. Tiag lawm, xam lej ban thwm nice storage, emulate. Ok, nws ban thwm cia tag lawm ces zaum no ces tiav lawm. Tiav lawm na, qhov peb mus download hauv lub app hauv los rau peb na, tawm rov qab. Ok, ces tam sim no ces tiav li no xwb yom. Ces peb yuav mus txiav rau peb daim dab neeg no pos txiav mus rau zaj video txaus txaus ntshai, zaj video dab txaus txaus ntshai na yom. Es koj toob kas cov xiam dab ntawd na. Ces tam sim no kuv txiav a xij txiav hauv, txiav video hauv xov tooj no ces kuv txiav ntawm lub KineMaster no nkaus xwb na. Yog tias txiav hauv koob thaij, txiav hauv koob thaij xuas khom txiav na yom, tab sis xov tooj ces xuas KineMaster no, ces nej taum pais na. Tub. Ok, tawm plaws los li no. Qhov no mas tsis yog. Ok, na, tham ib yuav tsum yog li no na. Ces nej tiv ntawm qhov no, nej cov qhia siv KineMaster txiav duab txiav video mas nej yeej paub lawm yom, tiam sis qhov no mas qhia phwm rau cov tsis tau siv dua los na yom. Ok, tam sim no nej mus rau hauv no ces nej tiv rau ntawm qhov ntawm no, qhov 16:9 no ces nws yog koj cov neem koj thaim, xuas xov tooj thaim, koob thaim thaim na, ces nws pom tes nab co na. Ho koj, kuv tsis toob kas koj na xiam. Ua yus, nws tsis kam tawm los lawm. Ok, zaum no tsis toob kas nws lawm los tau, nej tiv rau kuv neb nam tias qhov 16:9 qhov no ces yog cov koj thaim luam tab na yom, mas thiaj pom nab co. Koj thaim luam tab, tiam sis koj mus tiv rau qhov 9:16 no ces nws pom me me xwb tsis pom loj na yom. Ho koj mus tiv rau qhov 1.1 los tsis pom loj thiab. Ho txawm koj thaim nab co yom, kuv thaim rau nej saib tam sim no los nej mus tiv rau qhov 1.1 no los tsis pom loj thiab na yom. Ok, ces zaum no kuv thaim nab co rau ntsug xwb ces kuv yuav mus tiv rau qhov 9:16 no na. Ok. Tiv qhov no los tau, tiv qhov dab tsi me me tod los tau, tab sis kuv qhia rau nej kom ua tua yam xwb ces kuv tiv rau qhov no na yom, tiv qhov 16:9 los tau, tab sis kuv ua tua yam xwb ces kuv nkag rau qhov no xwb na yom. Ces mus hauv no, ok. No na, kuv yuav los neb nam rau nej txiav cog cov suab dab xwb ces kuv yuav neb nam muab daim duab no coj los ua tua yam na. Ok, ua kom ntau ntau ntag. Cov kheev kheev txiav lawm ces kuj paub, cov tsis kheev txiav los kuj maj mam xyaum pais na. Tau li no lawm ces nej los tiv rau ntawm qhov audio. Kuv yuav tau muab no cib los qhia nej na, tiam sis ua cas ntsej muag saum no pheej tawm no na. Ok, ntawm qhov no, qhov audio no na, cib pais. Tam sim no ces nej, cov no nws yeej yog, tiam sis cov no mas nrhiav nyuaj na, qhov nab tham ib no na. Ces nej yuav tsum swb tom sab maum no mus hauv qab kawg nkaus hauv folder, folder qab kawg nkaus hauv no na, folder hauv no na. Ok, ces nej tib pais, ces qhov One V Recorder no ces nws yog yus cov nkauj audio los yeej yog yus cov, tab sis yus cov nkauj ub nkauj no, call recording los yog yus cov suab kaw hauv xov tooj yus tham. MP3 no ces yog cov download MP3 los yom. Cov no ces nws yeej yog tib co ntawd xwb, ho cov kuv download hnub no ces nyob ntawm qhov no na. Qhov no na, cov no na, Kuv kuj qhia muab txiav los ob peb lub uas xws li yog suab txaus luag, tas lus effect tas lus, los pos yog ob peb lub suab dab hais lus dhau los lawm, leej twg toob kas na kom kuv txiav duab effect tas lus rau saib los kuv kuj nyias nti tob hab li lawv hais na. Yog leej twg toob kas kom kuv txiav effect suab txaus luag rau video txhua txhua daim los yeej yog li. Txiav suab txaus luag rau hauv, qhia rau hauv los comment rau hauv qab kuv daim video na. Ok, ces qhov hnub no peb yuav nkag ces yog peb qhov peb txiav puas tag ntawd ces saib os. Ok, ub, tsis yog, suab txaus luag lawm, qhov thib ib no ntag. Tsis yog, qhov ntawd yog qhov nws muaj ntau ntau li. Tej yog qhov no lawm na. Yog kiag lawm ntag. Ok, tam sim no du li cov no yog tib co app kuv plaub qhov no kuv txiav ntawm cov app los nkaus xwb na. Lawv cov app lawv muab rau yus mloog ua si tab sis yus muab txaj peb tso rau xwb na tam sim no na. Lub no lub cov dab neeg lawv nyiam tso tshaj plaws na lub no na. Ok, tiv ntawm tus maiv thum. Nej laib ces nej tiv rau ntawm tus maiv npuab ces taws no. Tam sim no laib kiag rau li xaiv lawm, txaus ntshai thiab txias siab npaum li cas na. Tam sim no yog nej toob kas tso tshiab los nej mus li qub xwb. Ok, mus kiag hauv qhov qub hauv no. Ok, ces tiv ntawm lub suab hais lus no los tau na. Cov no mas tib co suab dab nkaus xwb na. Ub, txaus ntshai kawg nkaus li. Pais li qub xwb, kuv qhia ua tua yam rau nej xwb na yom. Yog qhov thib peb no. Ok, no yog cov suab thaum phim nyuj vais na. Thaum nej piav txog ntua ib qho dab tsi txaus ntshai ces lub suab no tawm plaws kiag los. Lub suab no tej zaum kuj yuav tsis yog lub siv paj cam, cov neeg siv paj cam thiab. Lub cov neeg siv paj cam mas tej zaum yuav yog lub, saib tso, tej zaum yuav yog lub nyob rau ntawm Ok, lub no yog lub neeg siv paj cam kiag ntag na. Thaum ib tug piav txog ntua tus es pom dab, piav txog ntua ib tug es dab tuag, tus dab tuag mas lwj tiag tiag nyob kiag pem qaum tsev, tab tom sawv tsees los lawm no mas tso kiag lub suab no mas ntuj txaus ntshai tiag tiag na cov dab neeg es lawv tso tso dab neeg dab tuag lawv piav piav dhau los na yom. Ok, hnub no kuv Ywj Pheej los ntsib nej li no xwb yom. Ok, ua ntej tom qab no thov ua tsaug rau nej sawv daws na yom. Leej twg nyiam los kuj pab tiv tam subscribe thiab nyiam like rau kuv thiab kom kuv muaj kam las cai thiab. Kuv mas nws yuav tsis ua cob coos hais tias qhia nej ua yam no yam no, nws yuav ua txog kuv mas kuv tus YouTube no mas kuv xab funny thiab ua funny video na yom. Mus rau thaim tej ub tej no xav lav qha dis los tej niag qhia ua ub ua no li no na yom. Kuv na mas yuav tsis cob coos ib yam twg na yom. Mas tus nyiam yam twg los kuj tiv tam cia, ces nws toob kas kom kuv ua yam twg los nws qhia kuv mam ua tuaj na yom. Ok, ces thaum kawg no thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Es thov nej pab nyem lub tswb thiab yom, ua ntej thaum tom qab thaum nej tiv tam tag lawm es txhawm rau qhov pom kuv daim clip tshiab tshiab, ua lawv hais lus Thaib pom kuv daim clip mais mais kom khlai no na yom. Ok, yog li ntawd hnub no kuv yuav los ntsib nej li no xwb, ua tsaug ntau ntau na.